神所亲爱的众子民，让我们一起宣告第三个五旬节的意义，以及诗篇九十一篇。第三个五旬节的意义是什么？第一，第三个五旬节是现代圣灵大大浇灌的时期，远超乎当时在亚述撒街所发生的。第二，第三个五旬节将会是主耶稣再来最大和最后的圣灵收割。第三，第三个五旬节将兴起耶勒米的一代，即被圣灵充满，对主耶稣死心塌地，对罪绝不妥协，并采取行动抢救灵魂的一般年轻人。第四，第三个五旬节是在印度尼西亚诞生，并被推动到列国。这个运动从东方朝到西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个五旬节将赐下能力来完成主的大使命，最后主耶稣就会再来。让我们一起宣告我们相信神的话，我们一起说诗篇九十一。住在至高者隐秘处的，必住在全能者的荫下。我要论到耶和华说，他是我的避难所，是我的善哉，是我的神，是我所倚靠的。他必救你脱离捕鸟人的网罗和毒害的瘟疫，他必用自己的鳞毛遮蔽你，你要投靠在他的翅膀底下。他的诚实是大小的盾牌，你必不怕黑夜的惊骇，或是白日飞的箭，也不怕黑夜行的瘟疫，或是午间灭人的毒病。虽有千人仆倒在你旁边，万人仆倒在你右边，这灾却不得临近你。你为亲眼观看，见恶人遭报。耶和华是我的避难所，你已将至高者当你的居所，祸患必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因为他要为你吩咐他的使者，在你行的一切道路上保护你。他们要用手托着你，免得你的脚碰在石头上。你要踹在狮子和毁蛇身上，践踏少壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要搭救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处。他若求告我，我就应允他，他在急难中，我要与他同在，我要搭救他，使他尊贵，我要使他足享长寿，将我的救恩显明给他。哈利路亚，阿门。阿门，阿门。大家平安，平安，平安。哈利路亚，大家早上好。感谢主，我们进入第一个礼拜，在一月份，2020年刚刚开始，让我们进入神殿里面来敬拜他，赞美他，阿们。让我们还没开始，让我们低头祷告。感谢你耶稣，感谢你美丽的早晨赐福给我们，我们来到你面前，
要来敬拜你，赞美你，高举你的圣名。哈利路亚，阿门。谢谢你，我属于你，你是我永远的福分。只想日夜在你殿中献上敬拜，定睛在你的容美，世上一切别黯淡，除你以外我还能有谁。我属于你，你是我永远的福分，只想日夜在你殿中献上敬拜，定睛在你的容美，世上一切别黯淡，除你以外我还能有谁。能不能就让我留在你的同在里，能不能赐我力量，让我更多爱你？我哪都不想去，只想日夜在你殿中献上敬拜，全心全意来爱你。献上敬拜，定睛在你的容美，世上一切别黯淡，除你以外我还能有谁。能不能就让我留在你的同在里，能不能只想日夜在你殿中献上敬拜，全心全意来爱你。能不能就让我留在你的同在里，能不能赐我力量，让我更多爱你。我哪都不想去，只想日夜在你殿中献上敬拜，全心全意来爱你。兄弟姐妹们，来跟我们班上一起唱好不好？我属于你，你是我永远的天父。我属于你，想日
敬拜，全心全意来爱你。哦，能不能就让我留在你的同在里？能不能赐我力量，让我更多爱你？我哪都不想去，只想日夜在你殿中献上敬拜，全心全意来爱你。我哪都不想去，只想日夜在你殿中献上敬拜，全心全意来爱你。献上敬拜，全心全意来爱你。
谢你耶稣，感谢你，一切荣耀都归于你。哈利路亚，阿们，哈利路亚，哈利路亚。兄弟姐妹们可以看左右握个手讲说，主耶稣爱你，好不好？因为今年是兴起发光之年，让我们兴起成为得胜者来赞美他们。哈利路亚，一起来拍手赞美他吧。
kita berdoa. Ya Bapa, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Damailah Indonesiaku, tenanglah Indonesiaku. Kami sungguh percaya Tuhan senantiasa melindungi, menuntun negeri kami. Kemuliaanmu nyata atas negeri kami. Dan kami serahkan masa depan bangsa kami ke dalam tangan Tuhan. Kami percaya pemilu 2024 berjalan dengan baik. Terpilih presiden yang takut akan Tuhan, nasionalis, pancasilais, toleran dan siap melanjutkan dan membawa Indonesia maju. Indonesia penuh kemuliaan tentang Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan, Kau sungguh mengurapi dan memberkati presiden kami, Pak Jokowi dan wakilnya Pak Ma'ruf Amin, beserta seluruh jajaran pemerintahan kami dengan hikmat dan kebijaksanaan dalam mengambil setiap keputusan kebijakan yang terbaik untuk negeri kami Indonesia. Bapa, kami juga berdoa untuk gembala sidang kami Pak Niko, penggembalaan dan keluarga besarnya ke dalam tangan-tangan kasih-Mu ya Tuhan Yesus. Penyertaan perkenanan Tuhan turun atas hamba-Mu. Hamba-Mu dipakai dahsyat sebagai pembawa api Pentakosta yang ketiga dari bangsa ini sampai ke bangsa-bangsa untuk menyelesaikan amanat agung. Tuhan, Kau juga memberkati gembala CK 7 kami Dr. Yanto. Penggembalaan dan keluarga besarnya ada di dalam tangan Tuhan. Perlindungan, penyertaan dan perkenanan Tuhan yang sama Tuhan Kau berikan kepada hamba-Mu dan membawa umat Tuhan kami semua ya Tuhan layak di hadapan-Mu ya Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, dan kami juga berdoa untuk generasi Yeremia. Kami percaya Tuhan akan bangkitkan anak-anak muda yang cinta Tuhan, tidak kompromi dengan dosa, yang kesukaannya tinggal di hadirat Tuhan, hidup kudus dan menjadi kesaksian bagi banyak orang. Dan anak-anak-Mu ini ya Tuhan, dipersiapkan Tuhan untuk menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Di sekolah-sekolah, kampus-kampus, marketplace akan terjadi kegerakan anak-anak muda yang dahsyat dan militan. Terima kasih Tuhan. Hanya di dalam nama-Mu Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Amin. Cinjosya, sendiri jemaat Cinjosya. Silakan duduk kembali saudara. Haleluya. Saat ini kami akan bawa persembahan. Saudara membutuhkan amplop. Bisa lambaikan tangan saudara. Sehingga sefungsi dan sejen. Sehingga jemaat yang mensyiap simpong dan kejuiso isya. Yo ma. Hai syia ma. Haleluya. Tak ni mewibai hal itu. Saya akan cinta saya cinta cinta apa. Kita mari kita念宣告祷告，奉献祷告，哈利路亚。三二一，天父，因为神而来的祝福，我们献上感恩。我们把奉献带到神面前，代表感恩。我们相信最好的健康、家庭、事业、工作、学业也是我的。这是奉献的时间，奉主耶稣基督的圣名，哈利路亚，阿门。奉献愉快。Shalom, berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah onsite pada hari Minggu 21 Januari 2024 pukul 9 waktu Indonesia Barat dilayani oleh Pastor Alan Lowe. Untuk kalau gabungan mandala service diadakan pada hari Kamis 18 Januari 2024 pukul 19 waktu Indonesia Barat dan akan dilayani oleh PDP Benny Lim. Pool tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902. Doa adalah suatu pelayanan doa yang diadakan untuk membawa Bapak Ibu mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan Yesus, serta mendoakan secara spesifik untuk setiap pergumulan dan masalah yang dihadapi oleh jemaat maupun pengerja. Kami mengajak Bapak Ibu sekalian untuk dapat mengikuti Rumah Doa CK 7 yang akan diadakan secara hybrid, on-site, dan online. Untuk on-site di GBI PRJ Mall MGK Lantai 9, Integrity Convention Center di Ruang Topas, Jalan Angkasa, Kavling B6, Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan untuk online diadakan via Zoom di mana link, meeting ID, serta password dapat diklik langsung di apps GBI PRJ CK7. Atau
dapat menghubungi nomor WhatsApp yang tercantum di layar Bapak Ibu sekalian. Tim Misi GBI PRJ mengadakan donor darah pada hari Minggu 28 Januari 2024 pukul 10 sampai dengan 12 waktu Indonesia Barat, bertempat di lobi ballroom lantai 10. Darah Bapak Ibu sangat berarti bagi banyak orang yang membutuhkan. Kenapa abang kalau pelayanan kok bikin orang suka ketawa? Lah kan Injil itu kabar baik, Pak. Kalau nakut-nakutin berarti Halloween, Pak. Untuk info doa fajar, menara doa, rumah doa, kesempatan melayani, pembukaan kelas baru untuk KOM dan BP2N, bergabung di GBA Gemar Baca Alkitab, That's for Life Indonesia, mendaftaran baptisan selam, Bible study, pemberkatan nikah, dan lain-lain dapat dilihat di website www.gbiprj.org atau follow Instagram @gbiprj. Sekian pengumuman pada hari ini, terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian, Tuhan Yesus memberkati. Asini Yesus, 我们预备我们的心， 来听神的话语。 因为主是我们全能的神， 全能直到永远。 来敬拜他。 主你是全能的，
Terima kasih untuk pagi hari ini. Kami sangat bersyukur karena Engkau ada. Kami percaya ada rancangan yang baik Engkau sudah siapkan. Kami semua boleh nyatakan, tidak hanya percaya, tetapi menjadi aksi daripada firman-Mu. Kami percaya Engkau akan menuntun setiap langkah kami. Kami tahu bahwa saat ini Engkau sudah mengangkat segala kekhawatiran kami. Untuk itu Tuhan, ungkapkanlah isi hatimu dengan bahasamu yang mudah dapat dicerna dan dimengerti. Hari ini kami semua ingin mendeklarasikan. Kami pasti dibebaskan. Amin. Dimerdekakan. Terjiyou. Penuh sukacita. Cuman感恩, karena kami percaya. Karena kami memiliki Allah yang begitu dahsyat. Engkau Yesus Kristus. Beri kemuliaan bagi Dia.
Makasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Kami siap Tuhan. Kami sudah siap. Tidak hanya diberkati, tetapi menerima mukjizat daripada-Mu. Glory hallelujah. Glory hallelujah. Anak-anak Tuhan sama-sama katakan. Amin. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Puji nama Tuhan Yesus. Boleh katakan kepada kiri kanan saudara? Tuhan berpesan. Jangan khawatir. Yang setuju katakan amin. Haleluya. Haleluya. Saya buka dengan selamat tahun baru. Dan juga belum terlambat untuk mengatakan selamat Natal. Saya selalu diberkati kalau mendapat kesempatan untuk mengisi di gereja ini. Saudara akan bertanya dari mana tahunya? Dari muka-muka yang ceria dan bersuka cita. Saudara tahun 2024 ini, banyak yang bertanya apa yang bakal terjadi. Saya tidak tahu. Dan saya kira banyak orang di luar sana spekulasi dan berkira-kira saja. Lebih baik jangan tanya sama orang, tapi tanya pada Tuhan. Amin. Dia satu-satunya yang pasti murni adanya. Saya bergumul sejak bulan November tahun yang lalu. Saya pun bertanya Tuhan, kira-kira resolusi apa yang akan diberikan untuk tahun 2024 ini. Banyak ayat Tuhan masuk. Lalu sampai di awal Januari. Saya mendapat kesimpulan satu yang sederhana. Untuk memahami semua isinya dan menghadapi 2024 ini, banyak mengucap syukur. Banyak mengucap syukur. Tidak tahu banyak mengucap syukur. Tidak enak banyak mengucap syukur. Tidak jelas banyak mengucap syukur. Bahkan kekhawatiran pun banyak mengucap syukur. Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Lalu ayatnya mendukung sekali bersyukur. Di 1 Tesalonika 5:18, silakan Bu Jenny. 就是在帖撒罗尼迦前书第五章第十八节这么说的，凡事谢恩，因为就是上帝在基督耶稣里向你们所定的旨意。 Yang percaya katakan amin. 相信的说, amen. Dikatakan di sini segala hal, katakan segala hal. 在讲凡事, bukan sebagian saja. 不只是一些事, detik ini apapun kekhawatiran saudara mengucap syukur. 这个时候, 如果你是怎么, keadaan saudara mengucap syukur. 任何情况下都要谢恩。 Kenapa demikian? Karena itu yang dikehendaki oleh Bapa di surga. 为什么呢? 这就是上帝的旨意。 Amin. Amen. Bayangkan Bapa dan anak. 想想看, 那个, 父做父亲和儿子, kita semua adalah anak. 我们全部都是儿女. Kita punya bapa yang baik. 我们有位美好的天父. Kira-kira bapa ngobrol sama anak. 父亲跟孩子对话. Anakku, 我的孩子, aku tahu kamu bingung. 我知道你很困惑. Aku tahu kamu gelisah. 我知道你很惊慌. Anakku, 我的儿子, aku jaga kamu. 我会好好的看守你. Sudahlah banyak mengucap syukur. 你就好好的多谢恩吧. Ini bicara soal jaga hati saudara. 这就是说要保守我们的心, 弟兄姐妹. Bayangkan saudara punya putra putri dari kecil. 想想看你们有孩子从小. Adalah satu kuncinya. 有一个关键词. Mereka tidak selalu mendapatkan apa yang mereka minta. 他们不常常所愿意所想要的。 Mereka hanya taat saja. 但是他们就是顺服。 Thank you daddy. 谢谢你爸爸。 Thank you mommy. 谢谢妈妈。 Makin dicintai.
Seperti hanya Tuhan kepada saudara yang percaya beri kemuliaan bagi Tuhan. 就好像天父对我们也是一样，相信的将一切荣耀归给主。 Teks berikutnya. 接下来我们要看的. Silakan langsung dibaca. Berkat dan pelayanan. 我们要以感恩的心迎接新一年的祝福和侍奉，以积极和感恩的心，带来迎接新的一年。 为已领受的祝福表达感激之情，并愿意怀着感恩的心去服侍。 Hallelujah. Katakan sikap positif. 我们要讲积极的心。 Katakan sikap positif. 积极的心。 Ini yang harus kita sikapi di awal tahun ini dan seterusnya. 从新一年开始，我们就要拥有这种心态。 Di luar sana belum tentu enak. 不错，在外面可能不好受。 Belum tentu menarik. 可能不吸引人。 Maka saya melatih diri saya untuk selalu mengucap syukur. Dan simak tulisan berikut ini sebelum Anda minta, silakan. 我们要留意就是在你怀唯有向上帝祈求之前，最好先为你所拥有的来感谢他。 Katakan amin. Amin. Wow, luar biasa. Wow, 非常了不起. Belum minta ini. 还没有祈求啊。 Tuhan, terima kasih aku bokeh. Haleluya. 主啊，我要感谢你。虽然我现在腰带空，荷包空空，但是我要感谢你。 Saudara, Bapa kita Maha Tahu. 我们的上帝，天父是全知的。 Dia sedang mengajarkan kita semua untuk rendah hati. 他正在教导我们全部要谦卑自己。 Amin. Amin. Saya mendapatkan suatu ayat yang menopang kuat sekali. 我得到一些经文是非常极力支持这一点。 Karena kita banyakkan berkata tantangan saya banyak. 因为我们常常说我们面对的挑战太多了。 Masalah saya banyak. 我困难重重啊。 Gimana Tuhan saya harus bereskan? 我要怎么办去处理这些呢？ Simak ayat Matius 4:17 silakan. 要让我们看马太福音第四章第十一节是这么说的：从那时候起，耶稣就传起道来说，天国近了，你们应当悔改。 Haleluya, katakan bertobatlah. 悔改。 Dalam terjemahan bahasa Yunani. 在那个希腊文原文。 Pengertian bertobatlah artinya ubahlah pola pikirmu. 悔改的意思就是要改变你的思维。 Saya tidak bisa membawa pola pikir lama. 我们不能用旧的思维。 Sedangkan keadaan terus berkembang dan bertumbuh. 而那个事情不断地一直发展下去。 Saya tidak bisa kolot dengan secara tradisi. 我不能用古老那个传统的方式。 Saya harus melihat ke depan. 我要向前看。 Untuk itu saya harus mengubah pola pikir saya. 所以我应该改变我的思维。 Dikatakan sebab kerajaan surga sudah dekat. 在这里讲，因为天国近了。 Kerajaan surga bicara soal berkat sudah dekat. Katakan amin. 天国近的就是讲的福分已经快来。 Kesembuhan sudah dekat. Katakan amin. 就快有医治。 Kelimpahan sudah dekat. Katakan amin. 会得到赏赐。 Tapi selama kita masih pola pikir lama, 我们的救恩呢? Ada hambatan. 我们可能有现在 Bukan ubah pola pikir kita. Katakan amin. 但是我们要改变我们的思维。 Amin, saudara. Amin, 弟兄姐妹。 Tuhan mengajarkan kepada saudara dan saya untuk let us change the way we think. 在这里上帝教导我们，让我们改变我们的想法。 Caranya bagaimana? 那么方法是如何呢? Matius 5:3 berkata. 我们要看马太福音第五章第三节是这么说的。 虚心的人有福了，因为天国是他们的。阿门。 Amen. Katakan miskin. 虚心. Arti dari miskin adalah rendah hati. 其实中文虚心的意思就是要谦卑自己。 Saya bagaimana mau mengubah pola pikir saya karena saya masih sombong? 我怎么能够改变我的思维如果我还是很高傲的人? Saya masih mengeraskan hati. 我还是硬着心呢? No, no, no. Humble yourself. 我们要 谦卑我们自己, di hadapan siapa? Allah. 在谁的前面? 在上帝的面前。 Karena kita semua dijanjikan yang punya kerajaan surga. 因为上帝已经应许我们会拥有天国。 Saudara, Tuhan Yesus tidak pernah datang ke bumi ini. 主耶稣为此来到这个世上, untuk memperkenalkan agama. 来介绍他的宗教。 Tapi yang diperkenalkan adalah kerajaan surga. 但是他介绍我们是什么呢? Amin, saudara. 就是天国, amin, 弟兄姐妹。 Maka kalau bicara kerajaan surga, 所以讲到天国的话, selama saudara dan saya hidup di dunia ini, 如果你和我还活在这个世上, apalagi mau memasuki pertengahan Februari, saudara mengerti yang saya maksud? 我们快要进入二月中旬, 大家明白我的意思。 Kita harus ngikut nyoblos,
我们要什么呢？要投票。 Dan di luar sana banyak sekali keramaian. 外面是非常的热闹。 Ada skalanya juga kekerasan. 有时候会用到暴力。 Khawatir timbul. 我们就会忧虑。 Cemas timbul. 我们就会担心。 Maka kita trauma. 我们就会什么呢? Teringat tahun 98. 就记得98年所发生的事。 就是什么？骚乱和其他的事。 Di ruangan ini kita sepakat. 在这里我们要同意。 Di dalam nama Tuhan Yesus. 奉主耶稣基督的名。 Kerusuhan tidak akan terjadi. 不会发生骚乱的事。 Semua anak-anak Tuhan yang percaya. 因为我们 akan ditutup bungkus dengan kuasa darah Yesus. 有主耶稣的保护。 Dilindungi, diselamatkan. 保护我们。 Bahkan diberkati, beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 而且被蒙祝福, 将一切荣耀归给主耶稣。 Amin, saudara. Amin, 弟兄姐妹。 Hari ini saudara dan saya sedang investasi. 现在你和我其实正在投资, bukan untuk dunia. 不是投资在这世上, kerajaan sorga. 而是投资在天国. Amen. Amen. Maka cabut, lepaskan semua kekhawatiran itu. 所以我们要挪去所有的一切烦恼和忧虑. Lalu saudara mengatakan, Pak Pendeta dari tadi bicara kerajaan sorga. 刚才牧师一直讲关于天国. Saya akan bicara berdasarkan firman Tuhan. 我会按照圣经来讲我的. Matius 6:33-34, silakan. 就是马太福音第六章33到34节是这么说的， 你们要先求他的国和他的义， 这些东西都要加给你们了， 所以不要为明天忧虑， 因为明天自有明天的忧虑， 一天的难处， 一天当就够了。 Yang mengerti katakan amin. 明白的说 amin. Dikatakan awalnya, carilah dahulu kerajaan Allah. 在这里很清楚说， 我们要先求他的国。 Saya percaya saudara sudah mencari. Itulah sebabnya saudara ada di gereja ini. Saudara juga berdoa di rumah. Saudara juga memuji dan menyembah Tuhan. Mau makan doa, mau tidur doa, mau keluar doa. Kan sudah kerajaan Allah. Selesaikan kalimatnya. 我们要继续读下去。 Dan kebenarannya, katakan kebenarannya. 和他的义。 Seringkali kita tidak melihat kebenarannya. 很多时候我们没有看到他的义。 Mencarinya sudah, apa kurangnya? Saya ini orang Kristen, apa kurangnya? 我已经寻求主了，我也是基督徒， 我会缺少什么呢？ Dikatakan di sini, 在这里讲到, hari esok. 明天。 Hari esok itu bicara besok. 明天就是讲到明天了。 Saudara masuk besok bicara soal hari berikutnya Selasa, haleluya. Dia mengatakan jangan kamu khawatir. Karena besok itu punya kesusahannya sendiri. Dan dia mengatakan kesusahan itu cukup sehari. 而且他说我们承担一天的难处就够了。 Alkitab saudara di situ ada 365 kali kata-kata do not worry. 你的圣经有365处讲到不要忧虑。 Artinya Tuhan Maha Tahu. 就是说上帝全知。 Saudara dan saya diingatkan setiap hari sekali jangan khawatir. 所以每天上帝就在提醒你不要忧虑。 Dikatakan tadi mencari kerajaan Allah. Dan kebenarannya. Katakan kebenarannya. Kamus Alkitab Keluaran Lai. Silakan. 是这么说关于上帝的义的，上帝的义是指他使罪人称义，并拯救他们的作为，使他们成为义人，意思就是他们与上帝保持应有的正确关系。 Puji nama Tuhan Yesus. Maka kebenarannya di sini. So,在这里讲的义. Saudara boleh rajin ke gereja. 你可以常常殷勤去教会. Boleh banyak berdoa. 常常祷告. Banyak memuji. 而且赞美上帝. Banyak menyembah. 敬拜他. Pertanyaannya. 问题是. Sudahkah berada dalam hubungan yang seharusnya dengan Allah? 但是你与上帝有那个正确的关系吗? Kita hari ini ditegur. 今天上帝责备我们. Bapa di surga mengatakan. 天父这么说， Anakku， 我的儿女啊， aku tahu yang kau lakukan， 我知道你所做的， tapi aku kok jauh sama kamu， kamu jauh sama saya， 但是觉得我们的关系好像很疏远啊， di mana kekurangannya， 在那里有缺有不足之处呢， saudara kalau khawatir， 如果你忧虑，
saudara jauh dari Tuhan. 你就是远离上帝了. Hak saudara untuk khawatir. 你有权去忧虑. Tuhan mengatakan jangan khawatir. 但是上帝说不要忧虑. Ini bicara soal percaya sepenuhnya kepada Dia. 这就是讲到我们完全信靠他. Betapa ramainya di luar. 无论外面是怎么样的喧嚷. Betapa bergejolaknya di luar. 外面是怎样的情况. Peganganku adalah Yesus Kristus. 但是我是主耶稣基督. Amin. 这是我们所掌握的. Yang sudah dilepaskan kekhawatirannya, saya ingin dengar tepuk tangan yang meriah. 如果已经真的没有忧虑, 我希望大家能够拍掌. Saya percaya bisa lebih baik lagi daripada itu. Come on. 我相信大家能够更踊跃的鼓掌. Lalu bagaimana kita melihat ke depan? 那么我们应该怎么样往前看呢? Kita enggak ngerti bagaimana kita melihat ke depan. 我们应该怎么样向前瞻望呢? Yeremia 29 ayat 11. 耶利米书29章11节是这么说的， 耶和华说， 我知道我向你们所怀的意念是赐平安的意念， 不是降灾祸的意念， 要叫你们末后有指望。 Yang tahu itu adalah Tuhan. 只有上帝是全知的。 Dia tahu persis rancangan-rancangan apa yang akan diberikan kepada saudara. 他知道他所赐给你们的计划意念是什么。 Lalu kita tanya Tuhan, rancangan apa Tuhan? 然后我们就问上帝，你的那个意念是什么呢？ Dia katakan rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan. 他说是怀平安的意念，不是降灾祸的意念。 Dia katakan aku memberikan kepada anak-anakku di tempat ini hari depan yang penuh harapan. 我给在这里的儿女们一个是什么呢？更美好、更有盼望的前程。 Amin. Amin. Tetapi Tuhan, aku kok belum mendapatkannya? 但是主啊, 为什么我还没有得到呢? Kira-kira Tuhan akan menjawab. 那么大概主会怎么回答呢? Karena kamu masih bereaksi terhadap apapun yang kamu lihat. 因为你还是什么呢? 我们会是, 对眼见有一种那个反应。 Karena kamu belum percaya penuh padaku. 因为你还没有完全的相信我。 Makin banyak kamu mengucap syukur. 你越多的感恩。 Aku ingin mengatakan kamu adalah anak spesialku. 我要说你是我特别的儿女。 Aku yang melindungimu. 我会保护你。 Beri kemuliaan bagi Tuhan. 将一切荣耀归给上帝。 Berapa banyak yang mau berhasil? 有多少人愿意亨通成功? Sekali lagi, berapa banyak yang mau berhasil? 谁愿意成功的? Kita tanya yuk, apa yang dikatakan Alkitab tentang keberhasilan? 好，让我们看圣经怎么样讲关于亨通成功。 是这么说的，在箴言书16章3节说：“你所做的要交托耶和华，你所谋的就必成立。”然后在列王记上第2章3节是这么说的：“遵守耶和华你上帝所吩咐的，照着摩西律法上所写的，行主的道，谨守他的律例、诫命、典章、法度，这样你无论做什么事，不去往何处去，尽都亨通。” Hallelujah. Hallelujah. Saya menempatkan Tuhan Yesus sebagai penasehat saya. 我把主耶稣当成是我的谋士，是我的顾问。 Saya tidak berani melangkah tanpa Dia. 如果他没有指引我，我不肯向前迈进。 Apa-apa saya minta izin dulu. 无论做什么事，我先祈求他的允许。 Dia tahu persis apa yang baik bagi kita. 他知道什么对我们是最好的。 Saudara, saya beberapa saat yang lalu, cukup lama sebelum mengenal betul-betul firman Tuhan. 弟兄姐妹，在很久以前，当我还没有真的完全认识这个圣经。 Banyak menggunakan pola pikir sendiri. 很多时候用自己的思维。 Saya pikir, saya mengatakan ini pola pikir kan dari Tuhan juga. 我以为我的想法也是从上帝而来的嘛。 Maka saya pintar, saya sanggup. 所以我觉得我有聪明智慧，我能够做得到。 Saudara, belajar ini baik-baik. 那现在请弟兄姐妹要学习。 Apapun yang saudara terima, 无论你所领受的是什么， berkat dari Tuhan, 上帝的祝福， itu kembali kepada Dia. 要一切要归还给他。 Dia yang dimuliakan. 让他被高举荣耀。 Saudara dan saya mengucap syukur karena dipercayakan. 你和我要感恩， 因为上帝已经信托我们。 Tadi dikatakan, ubahlah pola pikirmu. 刚才讲到要改变我们的思维。 Semua yang ada di sini, 在座的弟兄姐妹， secara rutin sudah pasti datang ke gereja. 你们已经固定的会来到这个教会。 Sudah terbentuk karakternya. 已经塑造成你们的品格。 Tetapi kita mau terus bertumbuh bersama Dia. 但是我们要持续不断与他成长。
lihat tulisan berikut ini, change is difficult, not changing is fatal. Nah, 那我们看这一节, 这句话是这么说的, 就是改变呢, 是很艰难, 但不改变呢, 却是致命性的。 Yang mengerti katakan amin. 明白的讲, amin. Saya baru melakukan pengucapan syukur karena di awal Januari saya bertambah usia. 我对上帝感恩，因为我刚刚加一岁。 Kok tepuk tangannya sedikit? 为什么不是太多人鼓掌？ Di usia 70 ke atas, 70岁以上的, saya harus siap untuk berubah. 我真的要预备好改变自己。 Banyak saya jumpai di luar sana. 在外面我遇见很多的人。 Kalau sudah kepala 7 itu sudah tahu segala-galanya. 妻子已经70岁以上都以为什么都知道。 Saya harus siap untuk rendah hati belajar dari yang muda. 我要谦卑自己, 要从那些年轻人身上学习。 Saya katakan semua di sini adalah the Jeremiah generation. 我要说在这里你们都是耶利米一代。 Amen. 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 Maka dikatakan berubah itu sulit, tapi kalau enggak mau berubah, fatal loh. 在这讲到改变是不容易，但是你不改变呢，是很致命的。 Keadaan enggak menarik. 不错，好像外面看起来不是很吸引人。 Ini ada cerita mantan Presiden Amerika Serikat John F. Kennedy. 我们在这里讲一位以前。 美国总统就是 John F. Kennedy. Tahun 1963. 1963年. Banyak mengalami pergejolakan politik. 那时候他经历很多政治的波动. Dia banyak belajar. 他学习很多. Dia mengubah pola pikir. 他就改变他的思维. Ada kata krisis. 有一个字就是叫做危机. 危机. 危机. Saya baru belajar tadi 危机. 危机. Haleluya. Haleluya. 危机. 我们鼓掌咯，他讲得那么好， saya bilang katakan begitu baik, harusnya kasih tepuk tangan. Wici, puji yeah. Tuhan. Crisis. Maksud saya ci bukan nci, tapi wici. Saya jadi ci, bukan cie-cie ya, bukan tante, saya jadi ci, hui ci ci. Ada dua suku kata pengertiannya adalah bahaya dan kesempatan. So, wici itu dari wei, itu adalah危险, dan ci itu adalah ci, ci, ci. Pakai oleh John F. Kennedy untuk berkampanye dan berpidato. 那时候他是用这个词来致辞，而且是竞选总统。 Dia kata di masa krisis. 他说在危险的时候。 Kebanyakan orang fokus kepada bahaya. 很多人就专注于什么呢？那个危险。 Tapi jarang fokus kepada kesempatan. 却没有留意到其实有契机。 Di saat pandemi beberapa tahun yang lalu, 前几年我们, orang 经历那个疫情, takut dengan virus karena itu bahaya. 我们都害怕那个病毒，因为是非常危险的。 Tapi itu adalah kesempatan, peluang untuk lebih dekat pada Tuhan Yesus. 其实那是一个机会，让我们更加亲近上帝。 Didewasakan rohani, 使我们灵命更加增长。 Untuk bisa melaju lebih baik lagi, 使我们能够灵命有更新。 Kalau ada yang mengatakan 2024 akan mengalami masa krisis, 如果很多人说2024年会面对危机, jangan fokus ke bahayanya, 不要专注于那个危险, fokus kepada Tuhannya, 要专注于上帝, banyak bersyukur kepada Tuhan Yesus, 要多感谢, ini adalah kesempatannya, 这是一个机会, yang mengerti percaya beri kemuliaan bagi Tuhan, 明白的将一切荣耀归给上帝。 Ada 3P dalam kehidupan. 在我们生命中呢, 我们其实有三个因素, 英文就是三个P, ini kalau di bahasa Mandarin jadi beda bunyinya ini. Yeah. Katakan pilihan. 抉择. Peluang. 契机. Perubahan. 变化. Tuh semuanya P, C, P, C, C. Oke, saya boleh. Katakan pilihan. 抉择. Peluang. 契机. Perubahan. 变化. Ingat tadi berubah itu memang sulit, tapi enggak, kalau enggak mau berubah itu fatal. Masih ingat tadi? 还记得吗? 我们需要变化, 虽然 kita lengkapi tulisannya. Berikutnya dikatakan, kita harus menentukan pilihan. Untuk mengambil peluang. Atau hidup kita tidak akan mengalami perubahan. Ini berlaku untuk saudara dan saya today, hari ini saya tantang saudara untuk memilih.
这是对你对我应用到的。karena ini kesempatan peluangnya. 因为今天就是那个机会。kalau tidak mau memilih, maka tidak akan terjadi perubahan. 如果你不做出选择，就不会有变化。berapa banyak yang mau diubah untuk jauh lebih baik lagi? 谁愿意变得更好呢？yang percaya katakan amin. 相信的讲 amin. yang percaya katakan amin. 相信的讲 amin. semua dari setiap diri saudara sendiri. 每一个都是要出于自己的内心。kesempatan datang dari dalam diri anda. 所以机会是来自于你自己。Okay, ini bukan iklan Superman, tapi 这不是超人的广告。kesempatan datang dari dalam diri anda sendiri. 就是说机会是来自于你自己内心。Boleh sampaikan hidup adalah pilihan. 生命是一个选择。Katakan hidup adalah pilihan. 生命是一个选择。Apapun kata orang, saya memilih hidup bersama Yesus. 无论别人怎么说我选择什么呢？与主同行。Saya memilih untuk tidak takut. 我选择不忧虑。Saya memilih damai sejahtera. 我选择平安喜乐。Dan saya bisa dapatkan melalui kuasa darah Yesus. 而且就是主耶稣的宝血，我能够获得这一切。Amen. Amen. Karena Tuhan sendiri berkata. 因为主自己说。Di Ibrani 13. 在希伯来书第十三章第五下半节是这么说的：因为主曾说，我总不撇下你，也不丢弃你。Wow, saudara, dia yang berkata tidak akan membiarkan. 哇，他这么说，主不。Bapa yang super amat sangat baik. 撇下你，这位美善的父。Dan dia tidak akan meninggalkan kita. 而且他也不会丢弃我们。哇，luar biasa. 哇，好棒啊！ Sebagian besar tahu saya tadinya dari seberang.大家也知道我以前是异教徒。Kerja saya adalah mencari, mencari, mencari. 我以前呢就是不断的去寻求寻求。Capek, lelah. 非常的疲劳。Mencari, mencari. 在那里不断的寻找。Setelah saya diperkenalkan Yesus. 当我认识主耶稣之后。Ternyata terbalik, saudara. 我的思想就反过来了。1 Yohanes 4:10.Bagaimana? 1 Yohanes 4:10. 我们要看约翰一书第四章第十节是这么说的：不是我们爱上帝，乃是上帝爱我们，差他的儿子为我们的罪做了挽回祭，这就是爱了。Amin, saudara. Amin. Jadi saudara itu sebetulnya tidak mencari dia. 所以你们不是你们寻求上帝啊。Dia yang mencari saudara dan saya. 是他来到这里寻求你，寻求我。Karena betapa besarnya kasihnya. 所以他的爱是何等的长阔高深。Kenapa kita yang mencari-cari terus? Itu sebenarnya enggak mencari, tapi kita ini bahasa Yunani-nya pecicilan. Maaf Ujeni, saya memberi kesulitan di sana. Kita dicari Bapa, tapi kita lari sana, lari sini. Tenanglah, seperti doa tadi. Damailah.就好像刚才的祷告，izinkan dia untuk berbicara. 我们要平静我们的心，让他对我们说话。我们要多感恩。Amen. Amen. Hidup adalah proses. 所以人生其实也是一个过程。Silakan. 人生是一个过程，许多时候人只专注于那个成果，而上帝更喜欢的是什么呢？是那个过程。问题是我们要用什么方法来取得那个成果呢？因此，无论我们所面对的是何等艰巨的过程，要接纳它，要享受它，而且要多感恩。Amin, saudara. Amin. Saya sering di luar sana mendengar orang mengatakan, aduh, gua lagi di proses nih. 很多时候我在外面听，我正在受磨练呐。Aduh, lagi diuji nih. 正在受到考验呐。Manusia tidak suka. 人是不喜欢的。Proses.不喜欢那个磨练的过程。Saya mau sampaikan berita baik. 我要给大家好消息。Ketika saudara saat ini merasa diproses. 当你现在觉得自己正在走这个过程。Itu berarti Tuhan mencintaimu. 走这个磨练过程，那就是说上帝爱你。Tuhan mengasihimu. 上帝爱你。Untuk diangkat. 要提升你。Didewasakan rohani. 使你灵敏更增长。Untuk menjadi pemenang yang merasa.Sudah menjadi pemenang, beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 来成为一个得胜者，如果你觉得自己得胜的，就将荣耀归给主耶稣。Haleluya. Haleluya. Sebentar lagi saya selesai. 我就快要做结束。Dan berikutnya saya akan harus lanjutkan dengan ayat-ayat berikutnya kira-kira 40 menit. Haleluya. 接下来我还要继续讲40分钟，开玩笑。Kita bertanya apa yang sedang terjadi. 我们就问到底发生什么事了。Yesaya 60.
在以赛亚书第60章第二节是这么说的，看啊，黑暗遮盖大地，幽暗遮盖万民，耶和华却要显现照耀你，他的荣耀要照在你身上。Ini tepat sekali, saudara. Ah, seberapa tepatnya. Kegelapan menutupi bumi itu bukan soal alam semesta saja. 讲到那个黑暗遮盖光明，不是讲宇宙的问题而已。Kegelapan bicara soal kesehatan. 那个黑暗可以讲到是我们的健康。Kegelapan bicara soal keuangan. 也可能是我们的财务方面。Kekelaman menutupi bangsa-bangsa. 所以这个幽暗已经遮盖整个。Situasi kondisinya meresahkan.现在的情况令我们担忧。Tapi Tuhan berkata, 但是上帝说什么呢？ Terang Tuhan terbit atasmu, katakan amin. 他说他的光已经来到。Dan kemuliaannya menjadi nyata. 而且他的荣耀发现照耀你。Gembala pembina dari gereja ini, 我们的牧者 di awal tahun mengingatkan kita bahwa ada tema untuk 2024.2024年就是有一个大主题。Temanya adalah bangkitlah menjadi teranglah. 就是那个兴起发光之年。Tepat sekali di sini. 所以maka, 很正确。Apapun yang saudara sedang alami saat ini. 所以现在无论你面对什么问题。Bangkit. 你要兴起。Itu perintah. 这是命令。Itu motivasi. 这是我们的动机。Jadi teranglah. 要发光。Karena terangmu datang.因为你的光已经来到。Kemuliaan Tuhan terbit atasmu. 上帝的光荣耀发现照耀你。Bukan saya yang bicara, tapi firman Tuhan mengatakan demikian. 不是我说的，是圣经说的。Yang percaya beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 相信的将一切荣耀归给上帝。Di firman Tuhannya. 在圣经里。Pada waktu gembala pembina menyampaikannya.当总堂牧师说的时候 kalau saat ini ada di antara kita yang lagi mengalami ketidaknyamanan 比如在我们中间觉得非常的 saya masukkan judulnya penghiburan dalam penderitaan 我就是要说在痛苦当中的安慰 dari kitab ratapan silakan 就是从耶利米哀歌第三章21-26节是这么说的我想起这事心里就有指望我们不是消灭，是出于耶和华诸般的慈爱，是因他的怜悯不知断绝。每早晨都是新的，你的诚实极其广大。我心里说，耶和华是我的份，因此我要仰望他。凡等候耶和华、心里寻求他的，耶和华必施恩给他。人仰望耶和华，静默等候他的救恩，这原是好的。阿门，主的人。阿门。Dikatakan di sini bahwa kasih Tuhan tak berkesudahan. 在这里讲到上帝的爱不是断绝。Baru setiap pagi. 每早晨都是新的。Saya berdoa saudara bangun pagi besok baru lagi. 我祷告愿你们明天早上起来。Boleh ikuti saya dengan iman. 也是有新的恩典。Tangannya demikian katakan Tuhan adalah bagianku. 就讲这样拍我们的胸口。Katakan Tuhan adalah bagianku. 耶和华是我的份。Diangkat semua kekhawatiranmu.是要挪去我们一切的忧虑。Amen. Amen. Dia mengikuti segala langkahmu. 他一直跟随你的脚步。Puji nama Tuhan Yesus. 我们要称颂他的名。Saudara, saya mengamati berdiri di balik mimbar ini. 弟兄姐妹站在这里，我就发觉。Generasi yang ada di ruangan ini. 在这一代的坐在这一代的人。Adalah generasi saya semua. Haleluya. 可以说跟我是同一个。年纪的人 yang muda-muda bisa dihitung dengan 5 jari. 少数是年轻人。Tapi mereka sebutannya the Jeremiah generation. 他们是被称为那个耶利米一代。Maka saat ini saya mau deklarasikan. 所以在这里我要宣告。Setiap saudara lah yang Jeremiah generation. 你们也是那个耶利米的一代。Jangan lihat usia. 不要看你的年纪。Jangan lihat usia saya juga.也不要看牧师的年纪。Lihat penampilan saya, haleluya. 要看牧师的外表。Amen. Amen. Amen. Dulu-dulu saya kalau sini pakai jas lengkap, dasi. 以前我是西装很整齐，打领带。Menurun sedikit pakai batik lengan panjang. 有时候会穿 batik. Lama-lama saya berpikir kelihatannya saya mau ke kelurahan.
如果那样子，好像我要去村长那里。Sepatunya pun juga sports。现在就是用运动鞋。Jeans。穿那个牛仔裤。Bajunya juga mode yang terakhir, haleluya。也是随意穿。Saya memanggil diri saya Jeremiah generation。所以我也称自己是耶利米一代，阿门。Stay young。我们要仍然保持年轻。Stay healthy。要保持健康。And stay happy。而是要保持快乐，将一切荣耀归给主耶稣。Saudara harus tentukan goal hidup Anda. 你现在要制定你人生的目标。Fisik, mental, keluarga, sosial, pekerjaan, ekonomi dan spiritual, tentukan dan laporkan kepada Bapa di surga. 然后将你的健康、心理、家庭、社会、工作、财务和灵命，你要制定你的人生目标， Amen. 然后告诉你的天父。Hallelujah. Hallelujah. Puji nama Tuhan Yesus. 我们要称颂。Walaupun saudara baru saja diubah menjadi the Jeremiah generation. 虽然你刚刚变成了耶利米一代。Mohon dengan segala hormat. 我要人尊重的。Jangan meninggalkan pintu besar ini dengan berlari-lari. Hallelujah. 等一下离开这里，也不要到处跑。Saudara akan membawa dampak yang mau katakan amin. 大家应该要发挥你的影响力。Saudara akan membawa dampak katakan amin. 愿意发挥影响力的讲阿们。Matius 5:16 berkata. 马太福音第五章16节是这么说的：你们的光也当这样照在人前，叫他们看见你们的好行为，便将荣耀归给你们在天上的父。Hallelujah. Hallelujah. Amin. Amin. Saya akhiri dengan slide saya yang terakhir sebentar ini. 现在我以最后一段。Saudara, ,一句话来结束, masih banyak orang bertanya apa yang bakal terjadi. 很多人会问，你做什么？ Dengan situasi yang masih labil. 现在情况还是不稳定。Di dunia sekuler yang bekerja bisa memahami bahwa tidak ada banyak yang ingin atau berani mengambil keputusan. 在那个外面的世界，世俗的世界，很多人还是不敢做最大的决定。Sampai setelah pertengahan Februari.要过了二月中之后， maka tulisan saya di sini mengatakan， 所以在这里我写一句话：信心不是知道未来会发生何事，而是知道谁掌管未来，他的名字是耶稣。Yang setuju beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus。同意的将一切荣耀归给主。Amen。Amen。Hallelujah。Hallelujah。Imam-imam musik boleh siap, boleh saya dibantu dengan instrumen keyboard。领唱的可以上来吗？ Saya mau berdoa. 我要为大家祷告。 Yang siap katakan amin. 已经预备好的讲阿们。 Buka hatimu. 要打开你们的心。 Buka pikiranmu. 打开你们的心思意念。 Ini bukan suatu rutinitas. 这不是惯例性的。 Dengan iman percaya berkata. 我们要以信心这么说。 Saya akan mendapatkan terobosan baru.我会有一个新的突破。Ketika saya akan berdoa， 当我祷告的时候， saya mengundang saudara untuk meresponinya， 我邀请各位做回应。Ketika betul-betul menyetujui dan menyentuh dan mendeklarasinya， katakan amin。当真的触摸你的心，你同意的话，你就大声说阿门。Suasana sudah diubah， 现在气氛有点改变。Hadirat Tuhan begitu nyata. 我们能够感受到上帝的同在。Enjoy His presence. 我们要享受他的同在。Enjoy His peace. 要享受他的平安。Dengan seringnya memanggil namanya. 他在那里呼叫你的名。Dia ada. 他在这里。Dengan iman percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat.我们要相信主就是耶稣基督，我们的救主。Segala aspek kehidupanmu diubah. 我们人生的每一个层面都被改变。Bapa surgawi di dalam nama Tuhan Yesus. 主耶稣，我们在天上的。Kami semua di sini adalah anak-anakmu. 我们在这里都是你的儿女们。Milikmu, kepunyaanmu. 是属于你，是你所拥有的。Kecintaanmu, 也是你所爱的。Kami percaya bahwa Engkau begitu peduli pada setiap kami.我们相信你是顾念我们的。Engkau mengasihi kami. 你爱我们每一位。Hanya Engkau kuasa Roh Kudus. 只有你借着圣灵。Memahami betul setiap pergumulan kami. 能够明白我们心中的挣扎。Mengerti betul tantangan kami. 知道我们所面对的挑战。Bapa, saat ini mulut kami hanya berkata-kata.
Terima kasih Tuhan Yesus. 感谢你, 主 Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. 感谢你, 主 Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. 感谢你, 主 Yesus. Bapa. 天父. Saudara saya undang untuk bangkit berdiri. Oh, 请各位站立. Lanjutkan terus nikmati hadiratnya. 要继续在他的同在里. Bapa, inilah aku. 天父, 这就是我. Aku hanya fokus kepadamu. 我只要定睛在你身上. Aku tidak melihat lagi besarnya masalahku. 我不要看我的问题有多艰难. Aku tidak lagi melihat besarnya kebutuhanku. 我也不要看我的需要是这么大. Aku melihat besarnya akan Engkau Tuhan Yesus. 我只有看到你是这样伟大的上帝. Dan segala kesanggupanmu Tuhan Yesus. 而且你有这种能力, maka Yesus. Saat ini, 所以这个时候, segala bisikan-bisikan palsu, 所以一切的那个, aku tolak dalam nama Yesus. Aku percaya kemenangan ada padaku. Aku deklarasikan kuasa darah Yesus sudah memataskan segala belenggu-belenggu dosa. Saat ini Bapa, mulut kami berkata-kata hidup, berkata-kata berkat. Kami katakan 2024 menjadi tahun yang baik bagi setiap kami. Dan saat ini Bapa, kami teringat dengan kekasih-kekasih kami. Istri dan suami. Orang tua anak. Cucu, cicit, besan. Apapun yang kami teringat, kami lepaskan berkat kepada mereka semua. Tuhan Yesus, terima kasih. Kalau aku diberkati, aku juga mau mereka juga diberkati. Terima kasih Tuhan. Aku bersyukur memiliki wadah ini. Di tempat inilah ada perjumpaanku pribadi denganmu. Di tempat inilah aku diberkati. Di tempat ini aku dipulihkan. Dan di tempat ini aku pun terus bertumbuh Bapa. Aku akan terus mengikuti arahan-arahan dari pimpinan di gereja ini. Aku ingin terus bertumbuh bersamamu. Aku percaya. Engkau sanggup. Engkau mampu. Engkau peduli. Engkau mengasihi kami. Tuhan, sebelum kami berpisah satu sama lain, tidak ada satu orang pun yang lolos dari jamahanmu di tempat ini. Jamahlah setiap mereka dengan jari kasihmu. Dan tidak ada satu orang pun yang bisa menghapuskan tanda bekas ini. Karena Engkau adalah Allah yang dahsyat, yang luar biasa. Terpujilah namamu. Glory haleluya. Yang sudah dijamah beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Come on, give Him glory, give Him glory. Lebih baik lagi bagi Tuhan Yesus. Katakan haleluya. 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 Sang Ti Cufuni. Tuhan memberkati semua. Haleluya. Haleluya. Silakan duduk. Pinggang. God bless you. Sang Ti Cufu Tatia. Haleluya, haleluya. Kami gembala PLT dan segenap pengerja jemaat mengucapkan terima kasih buat hambanya Pak Ari Kiswanto dan buat Bu Jenny yang telah menyampaikan dan menerjemahkan firman Tuhan. Baik, firman Tuhan yang disampaikan, siapa yang diberkati di sini? Saya boleh lihat. Luar biasa. Ya. Bangkit dan menjadi terang. Mandarin service, bangkit dan menjadi terang. Baik Bapak Ibu, seperti yang saya sampaikan pada akhir tahun, awal tahun, ya. Nah, minggu depan kita akan masuk menara bersama-sama, yaitu
kami sebagai pengerja dan jemaat, ya, kita akan masuk menara doa bersama-sama. Setuju nggak Bapak Ibu? Ya, yaitu di hari Minggu. Nah, di tahun ini Pak Niko udah berkata dengan temanya, visinya itu bangkit menjadi terang. Tapi dikatakan harus banyak sembahyang. Nah, makanya di minggu depan ya, kita akan masuk menara bersama-sama, yaitu jam 2 siang. Ya, jam 2 siang. Nah, bagi Bapak Ibu jemaat yang mau ngikut, silakan daftar. Acaranya gimana? Setelah selesai ibadah ini, kita akan makan bersama dulu, kita try, karena kita juga pertama, kami panitia dan seluruh pelayan kami akan menyiapkan makan bersama, yaitu di lantai 3, food court lantai 3. Ya, kita akan bersama makan bersama dulu di food court lantai 3, kemudian jam 1.45 kita naik kembali. Nah, kita masuk ke ruangan, jam 2 tepat kita akan mulai doa, jam 2 sampai jam 3. Ya, jam 2 sampai jam 3. Nah, penyembahannya itu ya adalah lagu-lagu berbahasa Mandarin semua ya, yang biasa dinyanyikan di gereja ini. Kita akan terus berdoa Bapak Ibu. Ya, saya mengundang, menghimbau Bapak Ibu. Ayo kita sama-sama kita menyembah Tuhan. Nah, di sana Bapak Ibu bisa menyampaikan. Ya, di sana Bapak Ibu akan melihat mujizat Tuhan yang luar biasa. Amin. Amin Bapak Ibu. Ya, tangan-tangan yang mau ikut boleh saya lihat ya, Bapak Ibu daftar ya. Karena kita baru pertama kali, setiap bulan kita adakan ini terus di setiap minggu ketiga. Ya, nanti yang sebagai PIC-nya yaitu Bu Linda, Pak Iwan ya. Dari Wagem Doa coba bisa berdiri. Nah, tuh bisa lihat ke jemaat. Saya juga mengundang Pak Hong Kim ya, ada Pak Hong Kim. Ya, yuk kita bersama-sama. Ya, beliau luar biasa sekali. Nah, kita sama-sama yuk kita berdoa, masuk menara doa. Menara doa kita 24 jam Bapak Ibu ya. Onsite kita mulai buka jam 3. Di hari-hari lain Bapak Ibu bisa kapan aja minta link kepada kita ya, atau link sering kita share juga di grup jemaat. Bapak Ibu tinggal klik masuk berdoa di hari-hari biasa lainnya. Nah, setiap minggu ketiga kita akan ada bersama-sama doa. Ya, jadi mulai minggu depan khusus minggu depan kita enggak sediakan nasi buat jemaat, tapi kita makanan buat jemaat, tapi kita makan bersama semua di bawah ya, yang mau ikut menara ya, yang mau ikut menara kami akan sediakan, nanti kami akan bagikan kupon yang udah daftar. Itu aja Bapak Ibu. Nah, yang kedua, ada enggak yang baru pertama kali hadir di tempat ini? Yuti Ice Lai Chan Chiao Men Chiao Hui Ma. Ada enggak yang pertama bisa angkat tangannya Bapak Ibu kalau ada? Ada? Ada Bapak Ibu? Oke. Oke, kalau belum ada ya Bapak Ibu, lihat kiri kanannya masih banyak bangku-bangku kosong, ruangannya masih banyak tempat-tempat yang kita bisa isi. Ya, ajak rekan-rekan, mari kita bergandengan tangan, kita ajak WA ya, sama-sama bawa jiwa-jiwa. Tugas Bapak Ibu dan kami untuk bawa, selanjutnya kita serahkan kepada Tuhan. Tuhan yang bekerja. Baik, Ibu, yuk kita bangkit berdiri, kita berdoa buat pembicara sama penerjemah. Yuk kita arahkan tangan kita. Bapa kami mengucap syukur hari ini Tuhan, Engkau kirimkan hamba-Mu Pendeta Ari Kiswanto ke tempat ini untuk menyampaikan firman-Mu Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Kami berdoa Tuhan, berkati hamba-Mu Tuhan, berikan kesehatan yang terbaik kepada hamba-Mu ya Bapa. Engkau tambahkan setiap karunia-karunia-Mu Tuhan.
Berkati istri, anak, menantu, dan cucu-cucunya. Tuhan berkati dengan berlimpah-limpah. Keluarga ini Tuhan terus pakai, Engkau jagai Tuhan. Engkau pakai keluarga ini untuk alat kemuliaan-Mu ya Bapa. Kami juga berdoa untuk tambahkan karunia-karunia baru-Mu Tuhan. Di mana hamba-Mu ini akan melangkah. Akan ada penyertaan Tuhan yang luar biasa. Akan ada mujizat Tuhan yang luar biasa ya Bapa. Baik di dalam dunia sekuler, Engkau pakai terus hamba-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa Tuhan. Buat Ibu Jenny Tuhan yang menerjemahkannya Tuhan. Engkau pakai Ibu Jenny lebih lagi Tuhan. Berkati suami Tuhan, anak-anak berkati Pak, keluarga besar Bu Jenny Engkau berkati Tuhan. Tuhan memberikan kesehatan yang terbaik buat hamba-Mu dan keluarga hamba-Mu ini Tuhan. Engkau pakai Tuhan lebih lagi karunia-karunia baru Tuhan bukakan ya Bapa. Dan kami percaya buat belewai talentanya Tuhan. Akan banyak jiwa-jiwa yang diselamatkan oleh Tuhan. Akan banyak melalui terjemahannya, akan banyak jiwa-jiwa yang diberkati oleh Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih Yesus. Saatnya kami akan kembali ke rumah kami masing-masing Tuhan. Mari jemaat yang kasih angkat tangan-Mu. Terimalah berkat dari Allah Bapa di surga. Kasih karunia di dalam anak-Nya yang tunggal Yesus Kristus. Dan persekutuan yang manis dengan Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai Tuhan Yesus datang kembali menjemput kita di awan-awan yang permai. Mari kita yang percaya berkata, amin. Tuhan Yesus amen. Memberkati, selamat hari Minggu. Shalom saudara, siapa di antara kita yang tidak mau menang? Saya percaya semua orang ingin menang. Menang berarti berhasil, sukses, dan mendatangkan kebahagiaan. Baik ketika menghadapi pergumulan, tekanan, kesulitan, tantangan, dan masalah hidup yang ada dalam diri, rumah tangga, pekerjaan, usaha, pelayanan, pertandingan iman, dan seluruh aspek kehidupan kita. Namun pertanyaannya, bagaimana kita meraih kemenangan tersebut? Cara apa yang kita gunakan untuk meraih kemenangan dan keberhasilan tersebut? Nah, dalam VOP kali ini, kita akan membahas tentang meraih kemenangan dengan cara Tuhan. Kita akan melihat bagaimana menang dengan cara Tuhan berbeda dengan menang dengan cara dunia. Pertama, kita akan melihat dari sisi kualifikasi pribadi seorang pemenang. Terdapat perbedaan kualifikasi seorang pemenang menurut penilaian atau standar dunia dan Tuhan. Biasanya, dunia akan berkata bahwa orang yang menang atau berhasil adalah mereka yang punya kualifikasi terpelajar, pintar, bijaksana, terpandang, kuat, dan punya posisi yang bagus. Tentu saja ini baik, namun hal-hal tersebut bukanlah faktor penentu dalam meraih kemenangan. Berdasarkan 1 Korintus 1 ayat 26-29 dan Mazmur 20 ayat 7, kita mendapati bahwa faktor penentu seseorang meraih kemenangan adalah Tuhan, bukan kualifikasi pribadi. Tuhanlah yang memberikan kemenangan, bukan karena kekuatan dan kehebatan manusia. Oleh karena itu, setiap kita punya kesempatan untuk meraih kemenangan di dalam Tuhan. Kita bisa melihat contoh-contoh di Alkitab seperti Yusuf, Daud, Gideon, dan lain-lain. Menurut pandangan dunia, mereka tidak memiliki kualifikasi untuk meraih kemenangan dalam hidup. Namun berbeda dengan pandangan Tuhan, justru Tuhan memilih dan menjadikan mereka sebagai pemenangnya. Maka dari itu, kita tidak perlu minder, takut, ataupun khawatir dengan latar belakang dan kondisi kita. Mendekatlah dan terus berharap hanya kepada Tuhan, sambil terus berusaha dan mengimprove diri, sehingga kita menjadi pribadi yang berkualitas dan dapat dipercaya. Sebaliknya, jangan sombong dan merasa hebat atas setiap pencapaian kita. Tuhanlah yang memilih dan meneguhkan kita. Dia juga yang memampukan dan menyertai kita. Kedua, kemenangan juga berbicara soal metode atau cara untuk meraih kemenangan itu. Cara yang Tuhan pakai seringkali berbeda dengan cara-cara dunia atau manusia, sehingga kita tidak bisa membatasi cara yang dapat dipakainya. Cara-cara luar biasa yang tidak dapat kita pikir dengan nalar manusia. Contohnya, runtuhnya Yeriko, peperangan yang dimenangkan dengan tim pemuji di depan prajurit, pasukan Gideon yang mengalahkan Midian dengan 300 prajurit, Daud diurapi menjadi raja dan mengalahkan Goliat dengan batu.
orang-orang yang mendapatkan mujizat dan kesembuhan dari Yesus dengan cara yang berbeda-beda. Seperti perkataan Tuhan, jubah Yesus, air liur bercampur tanah, air jadi anggur, dan sebagainya. Serta Paulus yang bebas dari penjara dengan pujian dan penyembahan, dan seterusnya. Peristiwa-peristiwa ini memberikan pengertian kepada kita bahwa Tuhan bisa memakai cara apapun untuk mendatangkan kemenangan bagi umat-Nya selama kita percaya dan melakukan perintah-Nya. Bagi kita saat ini, terdapat Alkitab sebagai panduan dan cara untuk menjalani dan meraih kemenangan dalam hidup ini. Bagi dunia, cara-cara ini tidak populer dan mungkin ada yang berkata tidak relevan. Tapi kita percaya bahwa Tuhan memberikan kemenangan kepada umat-Nya dengan caranya yang ajaib. Ketiga, kemenangan juga mengenai masalah waktu. Terdapat perbedaan antara waktu meraih kemenangan dengan cara Tuhan dan dunia. Jika dunia menuntut tenggat waktu dalam meraih kemenangan dengan perhitungan secara matematis, maka Tuhan kita tidak bisa dipaksa untuk memakai perhitungan secara matematis dalam meraih kemenangan atau keberhasilan. Kita bisa melihat contoh-contoh di Alkitab seperti Abraham, Musa, Israel, Yusuf, Daud, Ayub, dan lain-lain yang menantikan kemenangan dengan tekun dalam waktunya Tuhan. Ada yang menantikan setahun, namun juga ada yang 40 tahun. Secara dunia, hal ini tentu merupakan waktu yang panjang dan tidak populer. Namun Pengkhotbah 3 ayat yang 11 mengatakan, Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Waktu Tuhan berbeda dengan waktu dunia. Mungkin terasa begitu lambat, tapi waktu Tuhan tidak pernah terlambat. Maka dari itu, tetaplah percaya dan usahakan yang terbaik yang kita bisa. Kemenangan akan menjadi bagian milik kita. Alkitab memberikan langkah praktis yang dapat kita lakukan untuk meraih kemenangan. Pertama, beriman dan mengandalkan Tuhan. Kedua, ikuti dan terapkan prinsip kebenaran firman Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Yang ketiga, tekun dan sabar. Kesimpulannya, kita perlu hati-hati dengan cara kita dalam meraih kemenangan. Tuhan memberikan kemenangan kepada orang-orang yang dikasihinya, namun kita perlu mengikuti dan menerapkan prinsip kebenaran firman Tuhan dalam kehidupan kita, dan tetap sabar dalam menantikan waktunya. Selain itu, kita tidak boleh bermegah atas kemenangan atau keberhasilan kita, karena itu adalah pemberian Tuhan. Mari kita meraih kemenangan bersama Tuhan dengan caranya sambil tetap memuliakan Tuhan dalam hidup kita. Saudara, untuk penjelasan lebih lengkap dari tim teologi kami, silakan scan QR code atau buka link yang ada di atas. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Kau juga royal diri. Yesus itu suwang-wang suwang. Haleluya. Haleluya. Cinti sendiri tong jauh. Woman tahu, tahu ijie de sense. Sense. 我们找找一切的深圳